agus inis an líon atá an t-ealaíontóir léachtóir agus scríbhneoir Caoimhghin Ó Croidheáin. A Caoimhghin fáilte go dtí an clár? Go mí maigad. Tá cur amach agam do chuid picture a líne a Caoimhghin agus mar sáil lit ceannig mé gá ceann acu an ceann dearnach le déanaí. Caiim é rá nachhfuil mór an ólas gom faoi de obair profisiúnta eile a dhéanaan tú. Bhís leat ar dús a Caoimhghin rá a thóstar lucht éisteachta ar Raidió aniu sé sin dóibh siúd nachhfuil ar an ólas. Fuas féin agus faoi de chuid oibre sna halína hána blianta go dtí an látá aniuar? Yeah, kinse. Well, actually, Rogu me Malia Clea Akvi ma Tishmori in a Choni in Uaurach mar Dibrig Mahard Lingus agus an sin Bogamer go Bostu and agus sin Han Marash go Aaron agus Norvimi Timpo Shablin Dish agus yeah, Honigman Shaw le Canyon Bostu and larger ach Tashimenish agus Raidió yeah, chuig me quick on Bunscoil me Ollscoil a sort column killer tuisgurt bailile clé agus an sin chuig me quick on Closh Ali na Starha agus bhí mé ag upper part Amshire side na blianta an sin, you know, ag déanamh rudí éagsúla mar hampla ag upper Great Fine Arts Centre ag déanamh Jaru agus líníocht dómh agus bán, you know, rudí éagsúla chun airgid all agus an sin well, between of come on, you know, on sites came at all gum in alien like fishy size jacker host ma or no pa ma lesh mariala shin between of commission dol arash go gadi on collage so quick Ollscoil Carvalho clear con mastruct aon of Commerside agus Dodger idir cultura agus vision an simul agus an warfad Marielle on size in like na offer lahan as the rinnemer an Corsa agus an sin an fi chansagum doctor of agus so obviously achnagum léachtóir an wa at DCU agus in nadal rinne doctorupt an Gaelga leis on all of Michael Cronin nor vi sé op an sé sé clusternodenish so vi simegum bratnu culture general in an culture once le alientory agus mariation is moving between well Curtis Kane size alien is fatal gocht in the aim of got arch got log is we changaka agus bí simigum Gaelga agus an bí simigum idir is a nask idir Gaelga agus Nasúnicus like came fog go Capandina gur Nasúni who mar Lowry to Gaelga. So Cotney could blian scríb a couple tractus agus an sin vi sé fáilte fuin language from below. The Irish language, ideology and politics in the 20th century. So she, you know, folks, deal. August and Shin, you shin for me, a glanter, a painter up, August, moon, no electric, a closti, exula, marhampla, nervishe, all hollows, you make moon, course and Shin. Corsi marhampla geopoliticht agus culture agus
stagiar intercultúra agus ábhar mar sin bhí mé ag múna cumarsáid intercultúra i Champlain College i Shroudleeson Coláiste Americánach agus ag múna star na halín éireannach i Boston University at DCU. Tá scréibh de Boston University in Málaachlia, so nu mé ag múna i Boston ach an campus DCU hí seomraí amach go céas an sin agus mar na seomraí an sin. So tá mé fós ag déanamh tá mé fós ag obair le Boston University DCU part-time truck agus Somalia bín ag paintrucht agus ag scríb Altanna agus bín Altanna fáilte is scríbhneoir mar hampla Global Research, Dissident Voice, Counterpunch, 21st Century, agus chuirmé rinne mé plan de Leabhair nua bunathe sra Altanna rinne mé bunathe idir an equivalent idir on the Enlightenment, on agniacht, on agniacht, agus on Romanticism, on equivalent idir an agantucht agus on Romanticism. Mar tá an agantucht bunathe óliacht agus on Romanticism bunathe irrationalism, no fré óliacht. Agus bhí bratna na glúisití mar hampla na glúisi a bhhain leis an agantucht mar hampla natúrachas réiliachas sóiseach agus na glúisití a bhhain le Romanticism mar hampla Modernicus Modernicus agus Metamodernicus agus ag fécant an sais Shonachar a bhí ag na glúisití sin alíní agsúla agus an sais difricht idir an gá sais alína mar hampla na cín a bhí bunathe óliacht agus réalachas bín siad sais ag brathnú na rudí atá ag tarlú in san town ag an am sin agus na cín atá bunathe Romanticism bín siad níos mó bunathe ar an sais ego, no sais diversion, escapism, sais syndrome. So an sin in san Leabhair tá nua play me against Romanticism an Leabhair agus an fótitil from Enlightenment to Enfrightenment and the culture of slavery. So déanam analís de alína agsúla ón sais dro seo fécant idir rinne mé sais scara idir na glúisití bunathe óliacht agus na glúisití bunathe irrationalism agus rinne mé analís na alíní agsúla bunathe an na smuintí sin. Agus so sin an rud tá mé déanamh go láthir ag tá mé obair an dara agrahar edition den Leabhair tá mé a cló an blian se hugan le ábhar nua tá mé chuirstracan san Leabhair agus tá mé ag athfáiltiú an céad Leabhair gaeilge faoi láthair freisin agus
so agus tá mí scríb Altanna telefís agus scannaíocht freisin a tá mí gurí like an blion seoga níos déanaí a chuir le chéile mar tríú leabhar agus so tá mí go an rudí éagsú le an am céine. Sin simú nuair a tháinig mé ar do lánach LinkedIn go bhfuil leabhar scríbte go faoi slavery ceap mé gur sort slavery sa 8 ís a bhí an 8 ís déag a bhí an níl sé go súla sin nó? No, mar tá sé an cultúr sclavíochta stocha sin anima chumse an size culture a chun brewer dini gone vacant na rudé tarlu timple orho mar tá an size culture sin an culture romanticism tá si bona here diversion like fantasy, terror, horror, superheroes, gachsáis rud mar sin atá bona here stocha go humrán an saoíocht ach so mar nuair tá daoine sitse ins an culture sin ní ceistíonn siad na rudí a míon fictáil timpeall orthu so sin an fáil go cuimse cultúr scábhíochta sin agus mar tá sé tá culture sin timpeall oring like tá sé like is anmh fecinn tú fecinn tú cultúr bona here an sail real timpeall oring like mar hampla cultúr bona social réalachas agus so sin an fá gohfuil sim gom in analís an cultúr an lá nu aniu own size jarca sin. Tá sim gom freisin into le héad cénach san an lí mé ar an ábhar agus tá sé simú a freisin gur scríb tú leabhar faoin weag agus go méid agrán nniu a chuirmach agat nuair tá agrán nniu a chuirtha amach agat an méid tú ag cáint siúlas go mór an faoin ís seo an fiú héanú ís? Go sé ní hiigem an agrán nua don céad leabhar tá scríbte go dúirt tú ghfuil tú ag agrán nua amach bhfuil? Well bhí 5 gom leis an cólacht mar ní raibh éon roiig go tarlú leis an leabhar is an cosalsach so cá mé an blion se caite ag fálam conas leabhar a dearú a chló a foilsiú ahrú go Kindle go print on demand agus conas cúntaí ana ar Amazon so tá sin go léir déinte go manis so tá an dara leabhar against Romanticism inis ar Amazon agus tá ag obair leis an dearthóir ar an céad leabhar ar Gaeilge be méid déanamh legan amach nua ach ní méid ahrú an leabhar i féin just an legan amach agus nuair tá muid cuiicne leis an legan amach nua ahróid go Kindle agus print on demand agus chuir mé suas ar Amazon freisin go Lewis is féidir coming so agus also freshen to Magiri a of níos Sierra fashion, an honoured baiter like we should say air and collection we should cost timple shocked no octo euro och Baitlam Iúil timple fair euro. So sin an rud a bheith mé déana me hain nuair atá sé ré agus ar an siomh. Just a cáint fin an ís searnach an fiú ís
Ceapan go bhfuil cuasaí ó thaobh na Gaeilge áirithe go mór ó thin an 18th le ceapan sé sa fichiú haois ó thaobh an Stát agus rialtas háirithe beidir rialtas fianna fáil go raibh tart ideolacht Gaeilge an ach inis ceapan sé sa lá atá inniu an tá an ideolacht sin beagnach imethe ceapan ar 18 tú? Well, bunswin of the gum in San Leabhair na am Dalek usáiden na like elites, na dini itá ganas gacrod in San Tír. Am Dalek usáidtar Gaeilge mar earlish, nuairtá siad éirí na daoine a hairc le chéile úsáid siad a lán Gaeilge agus nuairtá siad éirí bheith mar build an Aontas Eorpach níl sim dá leidecha in san Gaeilge mar caiimiid brathnú go Eorp agus ní brathnú amach an na brathnú isteach agus so tá sé symbol nuair chuireann an líd sim in san teanga caiite bheith cormach ag an am céine Captain na lein de seo go bhfuil an Idirlíon go héintach ó thaobh na saomhanna agus na físina agus gacrod na canéil fiú like tá daoine ag úsáid chun an Gaeilge Caoimhghin agus mar hampla Duolingo, I mean tá ag fáil Spanish ar Duolingo agus fadara go raibh Gaeilge Duolingo fashion agus tá ní cuihann go dtíreach timpeall sílam gur timpeall milliún daoine ag fálam Gaeilge ar Duolingo in under like 3 million atá ag déanamh Spanish nó ever mar sin. So Captain go sé go má ó thaobh gná daoine mar tá gná daoine ar fud an down ag inán Gaeilge álam an éiscinis agus ó thaobh fianna fáilde agus na party tá I ganas an tíir seo le fi de gcónaí úsáid an gé agus son í chum se mór an store in san sais jarka atá cocht ag an ná. Okay, bhris tú sios a second sin tá sí cacolár ní cumáidí mé thu bhád eile cuimhín. Ceapan go sé go héintach gohfuil simar le a go ní amháin I cultúr agus a stair na hÉireann ach I gcomsaí idirnáisiúnta freisin le tá sé caint faoi an taithí atá gomig Batnaware bhór do Steve Grayson ó thaobh picture de tá simar le a go de gcomsaí idirnáisiúnta freisin ach bhfuil? Tá, yeah, mar hus mé fálam agus ag múna geopolitíocht agus ceapan se gohfuil nó rudí tarú instant down inniu ansim nó fád ó thaobh an equivalent in idir an iarthar agus an rúis as an sin agus an cogad tarsú in san Ukraine agus dvítá lánsais rudi eigsú ag tarlo agus ag ahrú an topi freshen a fud an down tá a lán alliances nua á dhéanamh is na cúti mór agus sílam go fechamid na ahra sin in san gná saoil in san chauki beidir ní roáda uing a churid. ó thaobh picture freisin tá sim agat ag bheith paintáireacht ábhar le in san picture bhí simagam ag brathnú ar na daoine is buchtas an down agus céim sa saoiletá go agus céim fá agus so hus mé brathnú ar
na scéaltaí agsúil a bheith ar YouTube agus mar hampla an fís garb a chuirn a dhéanamh daoine le phone agus an si big an tebi mar jaall ar an Lewis atá gist ag rut ré leis an phone agus cap me go raibh sé an simú ó haibh Ivana de pitri paintathe agus so husk mé ag brathnú ar na scéaltaí agus ag úsáid na Ivana sin mar bonús de pitri paintathe agus an sin chuir mé iad ar an si literally antá gom don alien so is seis alien geopolitíochta atá gist. Is cuian roiint blianta ó hen bhí sig brathnúir to Steve Grayson agus bhí taspátas alína go an áte an bhile lé capse agus doscail an ar seo Vincent Brown tá na go ar Vincent le capse le tá sé anna ahananta in airan ó haimh na man chumasáide so der fin go raibh tú sásta gur bhí tú an á chun do taspátas Ollscoil an raibh. Yeah, dear me agus glach sé bhí sé anhá fashion agus I mean, and ish, like she says, Twitter posts, so she posts Dave Annalise and Raidió ag tarlún den air and August, it's going to be on Massagum Mariel on Jack of the O'Have, Annalise August, Narudi says corrupt of the ag tarlú and Aaron, so yeah, besides on Massagum August Jimmy Chapter con the pitchery shin that's all bonnet na Dini Bukta August na Ruddy of possibly Tarlu August Glock sé August vi an mar fad. Okay, Caoimhghin, bhí sé just conshot ar Raidió inniu. Sular imíonn tú ar bhaid leat a intin dar lucht éisteachta an bhfuil éon fixúr nó tionscan a bheith flaáil agat eile na míon atá amachrán? Yeah, Tommy fós was mar dumih Tommy ag obair sais Leabhair ar telefís agus scannaíocht Tommy agsúil make me an anna foil show an blian hogan agus glandraig leis na pitri céine ó haibh an polisiúcht pitri painta ar áfar agsúil faoi na roiútar tarlún ar fud an down mar tá an simagum insna na roiútar siúil agus diali chun iad haspáint tríd alien trí pitri painta August is rud Jackar sin goni. So by me ag when trail as rudi agsúil steel egg no piali agsúil con iad a léirú.